Yan, bitikin mo siya. Bato-bato-pik. O, bitik ulit. Bitikin mo ulit. Tado si Ate Nini. Bato-bato-pik. Si Ate Neng. Bato-bato-pik. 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 Talo ulit. Bato-bato-pik. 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 Paano tara mo sa Ate Neng? Italiano. Game. Kung ako yung magiging... Yung bato-bato-pic ng Italiano. Paano daw yun? Sas. Saso, karta, pot. Saso, karta, forbici. O, saso, bato. Karta, papel. Saso, karta. Forbici, gunting. Ganun din. Ang bilis. Sasa. O, ikaw kumanta. Saso. Sasa tuloy. Saso, karta, pot, bici. Okay, ulit. Saso, karta, pot, bici. Tado pa din. Bitik. Bitikin mo. Game. Nagkapulaan. Saso, karta, pot, bici. Ay. Bitik bulag na lang. Bitik. Bitikin mo ulit. Okay. Bitik bulag. Bitik bulag na lang tayo. Again. Bato-bato-pik tayo. Bato-bato-pik. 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 O, talo ka. Gulong ka. Hulaan mo, 1 to 5 ba? Gaganon ka. Pag kinalbit kita, gaganon ka. Hanggang 5, pati sira. Ang hirap naman yan. Hindi naman yan. Hindi niya magigets. Uy! Game! Turuan mo kasi. Parang tayo naman sa salit na magturo eh. Ganito! Tingnan mo ako na kay Adriana. Ganon Basta ka. ganun mo, oh. Tapos nabitig ganon. Pag mali ka, bibitikin. Bitik! Hanggang mo muna tayo. Hulaan mo kung ano yung pinangkulbit niya sa'yo. Okay. Okay. Oh, bitik! Okay. Ikaw, baby. Ikaw. Oh. Hindi. Oh, bitik ulit. Bitik. Mali yung hula. Siya ulit. Oh, bitik. Bitikin mo ulit. Bitikin mo ulit, Paolo. Talo si Ate Alexa. Game! Yan. Ikaw naman. Oh, ikaw ulit, Paolo. Yan. Ikaw. Isa pa. Game. Ulit. Game. Nakaganon si Mama. Game. 1, 2, 3, go. Oh. Bitik. Game. Sara mo yan. Ikaw mo, sumilip. Oh, diba? Galing ko. Okay. Bumawi. Huwag ka sumilip. Game. Game. Uy. Talo si Paolo. Uy. Ang bagal mo, ah.